Ecos del Camino. Un poema del autor colombiano Ricardo Nieto. Los caminos desiertos, silenciosos, tienen cierto dolor, cierta tristeza, que han tomado tal vez de los que pasan y Dígale que dejaron siga, que siga. partículas de penas en las zarzas que bordan sus orillas, en las cañadas o en las hojas secas. Y los caminos silenciosos hablan de cosas tristes y de cosas viejas, a través de los llanos, de los montes, del desierto, los valles y las selvas, ellos tienden su red como si fueran las poderosas y robustas venas por donde corre y se estremece y salta la sangre toda de la madre tierra. Son tristes porque vieron tantas cosas y saben de las garzas y cigüeñas que meditan en pie, de los soldados que pasaron cantando hacia la guerra y no volvieron más, de los viajeros que al morirse la tarde en una piedra se sientan a pensar, de los gitanos de frente ardida y de mirada inquieta, que con el mico escuálido a la espalda, a la apacible luz de las estrellas, Uy, pasaron una español, noche ¿qué tal bien? y que siguieron envueltos en harapos y en tinieblas. Eso es, qué bonito. Cuando todo se muere, ellos existen. Cuando todo se olvida, ellos recuerdan. Y en el silencio de las noches hablan de cosas tristes y de cosas muertas. ¿Este dónde va? Tal vez a las remotas playas del mar, tal vez a las praderas donde duermen los lagos Ese pensativos, camino es añejo, un como los camino de ojos herradura. pensativos de ella. Ya con el carro, acabamos con el camino. Ese de allá que sube sobre el monte como una S blanca y gigantesca irá sin duda a la tranquila choza escondido en la paz de la floresta. Aquel otro, no sé, ni ya tampoco quiero saberlo, porque en una negra noche aprendí con el dolor de mi alma que al final de cada una de estas sendas que se cruzan tortuosas y calladas se encontrará lo mismo, la hermana tierra. Y en medio de la vida y me entristezco, y el sol al ocultarse tras la sierra deja un polvo de oro en los caminos que en ese instante con fulgor blanquean.